Ka sabe kantu noti ki N ka durmi ta plania. Djobe algun kuza ki ta insentiva-nu pamodi ki nu komoda na zona di konfortu. Mi N ta faze sirujia nãu sirújiku. Bu pode da mudjer flor, mudjer gosta di flor, bu pode da mudjer xukulati, mudjer gosta. Ma kuza más inportanti, prinsipalmenti mudjeris li na Mérka, ami sô mi sen bu ajuda. É justamenti kuza ki N ta fla nhas klientis. Es ta fla, oh Carla, pa N ba jináziu, N fla, odja, Bu sta supostu, ma mi so mi N sa garantiu trau tudu kel gordura. Mutu bo tardi, mutu bo tardi minis na kaza, seja benvindu a Black and White Podcast, undi ki stórias extraordinárius ta enkontra pa inspira i ilumina. Más un bes, N ten stadu ta kre traze mudjeris. Black and White Podcast ta ser abensuadu ku várius artista, várius, ma N kre mudjeris pa ben li, pa nu pa ben konta-nu ses stória. Mudjeris batalhadera. Mudjeris ki pa inspira nos mudjer, pa mostra mudjer ma mudjer ten tendênsia a settle, you know, ten tendênsia a fika ku omi i skese di se sonhu, dexa omi trabadja pa te kera tudu kuza, i ten omis ki é prigisozu ki ka ta fai kila, mas i nu nu tene un mudjer li izénplu ki é business owner, ora ku ta trabadja duru, N fla-u el gosi li, Bu trabadju ta papia pa se kabesa. Bu ka meste sta na social media, bu ka meste sta na nada, mas kel bon trabadju ku ta faze, sima N fla-u, e txiga na nha ovidu. Mudjer e ta sta la ta da se kabidela na brokta. Mo ki sta xinti dia di oji? Sta dretu, grasas a Deus. Obrigadu pa seita konviti. Di nada. Prazer é mi di bu ter konvidadu mi pa mi N konta un poku di nha stória. Ya, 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 ki ta ben ser super interesanti. Carla, nha primeru pergunta pa bo, ali na Black and White Podcast, no nu ta vive na Merka, nu sta fora di Kau Verdi, nu ta papia lingua kriola, anos e nu ta kre mostra pesoas na Kau Verdi, nu stive la na Kau Verdi modi es, nu foi privilejiadu E nha amigu ta fla nu skapa na boka tiburon. Yeah, nossa. Muitas pessoas ka tive kel privilégio di ben kel terra li, ki é un terra di oportunidadi. N ta kre mostra pessoas, N ta kre pa tudu algen ki ben li fala di ses background desdi Cabo Verde. Nton nha primeru pergunta pa bo é, Carla, fala-nu di undi ki bu ben, undi ki bu nansi? Yeah, N ben di Cabo Verde, mi é kriola, kabuverdiana. N nasi na Praia. N kria, N nase N kria na Fundu Kobon. Nton é isu, kauverdianu, N nase N kria na Fundu Kobon. Nu, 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 nu relaxa bo, nu, pergunta ten ki ser más elaboradu, right? So, bu nase bu kria la na Fundu Kobon. Yeah. Uh, nha avó el é di Fundu Kobon tanbe. So, na Kabu Verdi bu txiga di faze ensinu, na Kabu Verdi bu ba algun skola, bu txiga di Yeah. trabadja, txiga Yeah. di fai tudu kila? Uh, uhum. N, N studa, N kaba di finda désimu sigundu, um, N kumesa trabadja sedu, mas ka inpidi-m di di tirmina nha studu. N ta trabadjaba i tanbe N ta studaba. N kumesa trabadja ku 15 anu, N faze tudu dos, grasas a Deus N tirmina, dipôs N forma na aria di stétika i oji ali li. I senpri ta tenta aprende más. Na mês di maiu N torna ba faze más un formason. Pa N pode na un otu ária, pa N pode apermorua nha diploma ki N ten há 22 anu N ta trabadja na kel ária li. Carla, kel simenti é di ser plantadu desdi infância, N ta atxa ma sin, pamodi bu trabadja desdi Cabo Verde, bu ba skola, bu kel bu foi lutadera desdi mininu. Desdi mininu. Right. Same ku mi tanbe. So N foi trabadjador desdi mininu, ba obra mininu, tinha vontadi di trabadja ka simé. So li na Merka prosesu di you know stabiliza li na Merka na inisiu ma ki foi, foi fasil? Bon, N txiga na Merka é óviu ki nunka é ka fásil, ok. N ben, logu ki N ben Tudu algen konxe-m na Kabu Verdi, N tinha nha own salon, N tinha nha barbaria, N abri nha nha spasu di trabadju, N tinha 17 anu. N trabadja ku dos algen na nha vida so, N staba ben mininu kantu N trabadjaba ku es. Ku 17 anu N abri nha nha biznis i N tinha na altura kantu N binha fikaba, pon senpri N ta binha féria, kantu N rezolve na ben fika, N tinha 6 algen ta trabadja ku mi. Na Kau Verdi? Na Kau Verdi. N tinha, N fitxa, N ben, sinplismenti N ben, N ben fika, N rezolve ma N sa ben fika na Mérka. N ben fika na Mérka, kuzê ki kontise ku mi? Kantu N ben fika, N kumesa ta trabadja na linpeza. Tudu algen, prinsipalmenti pesoas na Kau Verdi fika ta txoma-m ta fla-m asi, Carla, é verdadi bu sa ta trabadja na linpeza? Nunka algen odja-m ta linpa, ok? Ah, bu sa trabadja na linpeza? É óbviu, N ka mata, N ka furta, N sai di un kau, di un país ki é di meu, undi ki N konstruíba tudu, ma justamenti nunka N ten medu di kumesa di novu. Nton, N kaba pa fitxa nha spasu, undi ki N ten un anu ta paga renda na kel spasu, N ben pa Mérka mi N trabadja na linpeza, pa N torna kumesa tudu di novu. So bu ta fla kualker pessoa ki ten un planu, un vizon di abri se negósiu, e bu ten ki ta da primeru pasu, right? Bu ten ki ta riska, bu ten ki ta bai. Mo ki foi, you know, bo bu ben na segundu parti bu ben fla-m di Kau Verdi, ma N pergunta-u mo ki era na Kau Verdi, so bu ka fla-m di kes parti la. Di Kau Verdi, mo ki N kumesa, si foi difisil. Na Kau Verdi kumesa o siginti, N ta trabadjaba, sinplismenti Primeru txiga un pesoa na mi, ba el fla, odja N obi ta faladu di bo, ma bu ta faze unha, N kumesa pa unha, ma bo é bon na faze unha, N tinha 15 anu, N kre kontratau. N fla si, bu obi di mi? El fla si, ya, monti algen ta fala di bo ma bo é bon na faze unha, justamenti pur isu ki N sta kontratau. Nton N bai. N aseita, el faze-m proposta, N kaba pa aseita. N bai kumesa ta trabadja ku el, ma na spasu di un anu, N rizolve, N fala si, N kre ben faze parseria ku bo. I el fla-m asi, komu asin? N fla, ok, N kre luga-u un spasu li dentu pa N abri nha stetika, N ta paga-u. El fla si, Bu kre ben abri li dentu? N fla, nau, si bu kizer. Bon, si bu ka kre tanbe N ta abri na otu kau. N fala si, si bu kizer. El fla-m asi, ok, dixa-m pensa. Nton el ba pensa, dipôs el fla, ok, Carla. El fla, ok, bu poi bu spasu la. N poi nha spasu dentu di disel. Dentu di disel. So, e total di un kantu anu na kel mesmu negósiu la ki dja bu sta ti oji, sa ta sounds ma é txeu. Dja N ten 22 22 anu. N kumesa ku 15 anu, nunka más N para. Dipôs ki N ben Mérka, N tive alguns piriúdu. É 22 anu, justamenti ki asves N ta fla pesoa, N ten 20 anu ta trabadja koridu sen para. Ok. Kel dos anu N tive kel diskansu pa N kumesa di. Koretu. Bu ben Mérka, bu kumesa na linpeza, right? Yeah. Di linpeza, modi ki bu built yourself up pa ti ki bu torna konsigi? É ka fásil abri un negósiu li na Mérka, é ka fásil. E mo ki foi pasu ti ku ben abri bu bu salon ku tene oji, bu lugar ki ta faze tudu. Dipos bu ta flanu kuzê ku ta faze. Ami N ka omi, mudjeris dja sai, nha mudjer dja sai dretu kuzê ku ta faze, el dja ba la. Dipos bu ta flanu dretu. Ma mo ki foi prusesu ya po. Ok, kantu N txiga na Merka, é óbviu ki nu ben tudu algen, nu ta pidi tudu algen ajuda, N trabadja na ristoranti tanbe, dipos es fla-m si ok, Komu bu meste un trabadju fíksu, N sta ben, má bu ten ki sabe si bu krê fika na kel trabadju. Nton, kel algen ki ranja-m el fla si, Bu ten serteza ma bu ta konsigi trabadja kel trabadju? Pamodi el konxeba nha vida na Kau Verdi, N fla-l asi, Óbviu, tipu, N sta, si bu ranja-m, N ta faze-l, ka ten nun prubléma. Nton, el leba-m, kel sinhor é un merikanu, e gosta di mi a primera, nton e kaba pa kontrata-m, kaba pa fika ku mi. Na restauranti? Nau, kel li na linpeza. Na linpeza, ya, ya. Ya. Nton, N kumesa ta trabadja la, N trabadja la pa dos anu. Ok. N ka tivi medu ninhun, pamodi N sabia ma la N sa ta trabadjaba enkuantu N ta ten nha dukumentu. N ka sabia tanbe ki dia ki N ta tinha dukumentu. Ok. Ma N sabia ma la N sta ma é privizóriu, ma la N sta é un N sta lavanka nha novu Carla li na Mérka. Nton N tinha ki ta kumesaba pa algun kuza. Nton komu mi tudu trabadju pa mi é trabadju, ô linpeza, tudu. Tudu é trabadju, ya. Mal na mi é ka ser onéstu, roba, kel-la ki N ta fla, nau N ka ta faze. Ma dus réstu ninhun ka ta dispreza nen ka ta julga algen. Ya. Nton N kumesa ta faze nha linpeza di dos anu, na meiu di kela ku luta ku kazamentu, ku dukumentu. Ki ka un prusesu fasil. Ya, mo ki N ta fla-u, na oitu mes li na Merka N kaza, na un anu i meiu N obten nha dukumentu, na un anu i meiu na Merka N staba ku nha dukumentu, N tinha nha kartinha, nton apartir di mumentu ki N Bu kartinha di 10 anu? Ya, nau, N dadu di 2 anu primeru. Nton, kuzê ki N kumesa ta faze? N fla ok, dja N tene, dja N tene nha kartinha, sen faze otu kuza. Nton, senpri, désdi ki N ben di di Kabu Verdi, N gosta di trena. Monti algen konxe-m ta ta trena. Nton, pesoas senpri ta fla-m asi, Carla, i nu bai wá trena-m. Senpri N ta leba pesoas pa Planet Fitness, pa Wow, pa nu ba trena. Nton, N tuma nha dukumentu, N fla si, ok, N sa ta ben faze otu kuza. Kuzê ki N faze? N kumesa, N luga un spasu, N kumesa ta ta poi tudu kes algen ki N ta daba trenu nun lokal, es fika ta paga-m. Oh, kel-la mê bu faze, kel-la parti N ka sabia. N faze. Nton, N kumesa ta da pesoas trenu, rapazis, Minis ki ta djuga bola. Ta binha algen la di Boston pa mi andaba es trenu. La na Brockton ta binha. Dipôs N entra na Herbalife, na kel kuza di trenu N entra na Herbalife. Kel-la foi un alavanka pa mi. Ok. N entra na Herbalife, na ta da pesoas trenu, N ben konxe un pretu merikanu ki éra diretor di UAU. Nton, e axu ki nha prizénsa txoma-l atenson, e fla si, N sabe ma bu ta da algen trenu li, ma bu ka pode. Ma N ka sa ta, N ka sa ta fla-u nada. N sa ta so fla-u ma N kontenti ku bu forma ki bu ta ben li, bu ka ta papia ku ningen, bu ta ben bu ta da bu trenu, bu ta sai bu ta ba bu kaminhu. Na N ka sa ta fla-u ma bu ka pode da trenu li. Nton N splika-l ma ma N ta da trenu, ma N ten lugar, N mostra-l, N fla so ki ten otus pesoas ki ta prifiri pa N ba trena ku es na Wau. Nton kuzê ki el faze? El fla si, N fla-l si, N ta bende shake, N mostra-l kuzas di Herbalife. El fla, ok, N tene un proposta pa bo. N fla-l si, ki proposta? El bai el mostra-m un spasu na na Wau. El fla, bu kre kel kau li? N spia-l, el fla, si bu kre kel kau li é di bo. Ave Maria. N ta aluga-u el i Wau é 13 spasu ki nu ten. Ok. Si bu kizer, nu ta da-u tudu kel 13 spasu. Sô pamodi N gosta di bu manera, sô pamodi N ta odja-u li, bu ta ben, bu ta da trenu. Bu postura, bu tudu kel Izatu, el fla si. profesionalismu. Nton el fla si, N ta djuda-u na kel ária li. N fla, Sériu? El fla, Ya. Nton N leba-l na undi ki N ta ba da trenu, N mostra-l. Nton el ba fala ku se xefis, N ba un runion ku tudu kes diretoris, klientis na na di UAU. Nton es kaba pa, N kaba pa sina kel kontratu pa N toma kel spasu na UAU. Na UAU, ka. Ya, N toma kel, nton la ki foi nha porta ki N abri pa N ba faze kuza ki senpri N faze, ki N ama tudu nha vida, ki é estétika. Nton N bai N fika la, ku kel dinheru ki N faze la, N konsigi abri Kel lugar di. Kel lugar ki N sa ta trabadja oji. Nton, na tudu, na dos anu li na Mérka, N konsigi abri nha biznis. Dja bu odja, mi ora ki N odja un algen izénplu dja abri bu lugar, N sabe ma bu stória dja komove-m, N ta atxa ma ta komove munti pesoas, ma ta komove munti pesoas i bu tinha kel serteza dentu bo plantadu ma sénpri ma bu ta ser bu bu own boss, bu bu tinha kel Sénpri N serteza li trabadja, dentu bo. sénpri. É un kuza ki N ta fla tudu algen, monti nunka Nunka. Ami, dipôs ki N ben vive na Mérka, N obi monti algen ta fla, Ô, Mérka é difísil, ô, bu ka sa ben konsigi, ô, un bês i un bês éra bu ta konsigiba, má gósi é tardi dimás, gósi tudu kuza é montis kuza. Má ami nunka N akridita, sénpri N ta obi, má N ka ta toma-l pa mi. Pamodi kada algen é un algen. Kada algen é un algen. Mi N sabe kuzê ki N krê, N sabe modi ki N ta luta. Izatu. Bu ntende? N ta kridita ma si mi N tenta faze un kuza N ta konsigi. Same, same here, same here. N ta kridita ma si N krê faze un kuza ma N ta konsigi. Tudu algen é si. Sô ki nu ta poi na nos kabésa. Pamodi tudu kel ki nu poi nu alimenta. Nu alimenta na nos menti, e ta ser. I ten pesoas ki ta fla kes diskulpa la pa es, N ka sa si é pa es konsola, pa es atxa ok ka ten komu. Ma ten komu sin. I ta podu oportunidadi ses frenti, envês di es mo ki ta fladu i apruveita. Es ta da so moleza. I ten otus pesoas sima mi ku bo ki ta apruveita di oportunidadi i ta kaba pa avansa na vida. I txa-m fla un kuza, ten un monti algen pode diskorda, tantu un monti pode. konkorda ku mi. Mi dja N obi-l txeu, ma N ta dis, N ta, N ka ta konkorda, ok, ku kuzê. Dja N tive várius pesoas, amigus, amigas, ta fla-m asi, Carla, bu ten sorti. Mi N ka ta atxa ma N ten sorti. Mi N ta atxa ma N ta kóre tras. Bu ka sabe kuzê ki mi N ta faze pa N konsigi kel kuza. Má bu ta fla ma é sorti. Sabe, ya. Bu ka sabe kantu noti ki N ka durmi ta plania kel kuza la. Ya. Fla-nu un dia normal di Carla, N ka sa fla-u gosi na estética, kes tempu ku ta da trenu, mostra pesoas kel grind era modi, kel you know, da pesoas trenu, ba foi tudu kela, era modi un dia normal di Carla. Yo, asi, mutu puxadu go, jenti, no é ka fásil, bu so é é monti kuza, N ka sabe nen di mo ki N ta kumesa, é ka fásil, ok. Sima mi ki ten 2 fidju i ta sta tudu na Kau Verdi, pa N luta pa mi, pa N vivi li, inda pa N manda nhas fidju na Kau Verdi. Nton, e labanta sedu palmanhan, e faze kuzas ki N ten ki faze, prinsipalmenti ora ki bu ta mora ku algen, bu ten ki faze na kel kaza undi ki bu ta mora, bu ten ki faze pa bu kabesa, Bu ten ki faze pa otus pa bu pode traze algun dinheru pa kaza. É ka fásil. Não, é ka fásil. É ka fásil. Nton, mo ki N ta fla-u, foi un kuza asi mutu pizadu. Ya, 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 ya. Mutu pizadu. Ya. Pur akazu, ami na Mérka, N ka ten di kexa txeu pamodi N tive apoiu Espetacular. Ok. Nha prima ki ben pa se kaza, credo. El é un algen ki da-m tudu suporti du mundu. Pa kaza midjor N ka podia binha. Ok. Pamo N ta baba trabadju N ta obiba montis algen ta fala di kuzas ki es ta ki es ta pasa li na Merka, ma mi nunka N pasa-l, N ka pode fla ma N pasa, pamo nunka N ka Tevi bon pasa. suporti di família. Grasas a Deus, ela, nton N ka pasa, N ka pasa, N ta obi monti algen ta fla, oh tive tenpu ki N ka tinha kuza di kume pamo N ta ba trabadja N ta ben nhas nha familia ta kume ta laba panela ta é monti storia ki N obi ma ami nunka, ami na kaza nha prima mi ki ta mandaba tantu kuze ki ta kuzinhadu la é mi ki ta mandaba. Ma nhos era nhos era like primas nhos konxeba na Kau Verdi o li ki nhos Nu ben konxe li na Oh Merka. inda nhos konxe li mas simé da dretu. Más di ki dretu. Dretu é inposível. Bu sabe kuzê ki na se kaza N ta muda tudu, é kel ki N fla é kel, tantu el i ses fidju. Mi ki ta mandaba. N ta xintiba mi ki ta mandaba nes. Di tãu ben. É tãu ben, ya. I el ta ben na bo. Bu ten un lus dentu bo ki. Izatu. Axu ki sin. Ya, bu ten un lus dentu bo, es di li ki nha mudjer fla-m el, ki Abo ka ta odja-l ma otus algen ta odja-l Ten un lus dentu bo Oh, Forti thank you. um, Carla, kuzê ku ta fla un algen ki sa ta ranja txeu di excuse pa es ka da primeru pasu non so pa pa start business Yeah. pa es ka ba gym es ten gana ba gym es tene gana kunpri ses korpu dixi ses pezu ma es ta ranja munti excuse right Yeah. si un algen di kila sa ta odja-nu pa e motiva pa e labanta pa e da primeru pasu fala-nu di un da-l un konsedju Fla-l. Ok, N ta, N ta bazia na nhas klientis, ok? N ta bazia na nhas klientis ki senpri otus ta fla, oh Carla N ka sa ta bai pamo N ka ten tenpu. N ten un kuza, tenpu ki ta kria nos. Ki ta kria nos, ya. Okupadu nos tudu nos é, prinsipalmenti na dia di oji. Nton, en primeru lugar, nu ten ki djobe algun kuza ki ta insentiva-nu pamodi ki nu komoda na zona di konfortu. É difísil nu sai di la. Nos ki sta fóra nu pode fla si, Oh, no, labanta bu bai. Asvês nu meste un kuzinha, algun kuza pa insentiva-nu. Nton, mo ki nu ta prokura? Nu djobe kuzê ki nu gosta. Si krê é un minina la, kredu, kel minina la ten uma korpu bunitu. Ok, N krê faze nha korpu mó kel-la. É un motivason pa bu labanta, pa bu sai di bu zona di konfortu, ok? Poi algun kuza, algun meta, bu labanta tudu dia pa ningen ka, ningen ka ta konsigi. Ten montis, ten várius pesoas. Ami, pur izénplu, mi tudu dia mi Mi N ta insentiva nha kabésa na faze tudu kuzas. N krê bon korpu, N ten ki sabe ma pa N ten bon korpu N ten ki trabadja pa el. N ka ta konsigi te-l xintadu nen detadu. Ok? Nton senpri, primeru nu ten ki djobe pa nos, pa nu pode ten, óki nu spia na spedju, pa nu odja nos reflekson, tudu ta ben, nos autostima ta ben, basta nu tene autokuidadu ku nos, tudu ta ben pa tras. Nton é kila ki N ta fla nhas klienti senpri, nhos ranja un tenpinhu, nhos tra, nhos kuida di nhos kabesa un bes so, nhos spia na spedju, nhos odja si nhos ta para. Pamodi nhos ta kre senpri más, pamodi nhos sa ta ba odja, nhos sa ba gosta di kuza ki nhos sa ta odja na spedju. Forti, forti, forti. Ntende? Nhos sa ta ba gosta di kuza ki nhos sa ta odja na spedju. Nton, óra ki nhos odja, ki nhos gosta, nhos sa ta kontinua. I óra ki nhos odja, nhos gosta, nhos sa ta kontinua. Ka ten nun mudjer, ka ten nun ómi ki ta poi nhos pa baxu. Yeah. Pa nu labanta, é nos ki ten ki labanta nos kabésa. Má un un mudjer ki óra ki nu, envês di nu para pa nu fase kredu, mudjer la ten korpu bunitu, má nu sta sô ta djobe se difeitu. Oh, txa-m djobe kuzê ki sta la ki sta mariadu. Nu ka sta djobe pa nos kabésa. Pamodi óra ki nu djobe pa nos kabésa, nu ka ten ténpu pa nu djobe pa otus mudjeris ô pa ken ki seja. Pamodi nu sta okupadu sufisienti ku nos kabésa, pamodi nu ten tantu di konpo na nos, nu ka ta nu ka ta nen odja pa otu. Nton, basta nu foka, nu tra un dia pa nos, Yeah. kel-la é un kaminhu ideal. Carla, es ta fla ténpu, má N ta atxa ma ténpu gó é ka é ka nun diskulpa. Monti ta fla, dja N obi-l, pur isu ki N traze kel-la, pamodi dja N obi. Kuza ki más N ta obi é ténpu. I mi N ta ser N ka ten onéstu ku bo, ténpu. ami é super disiplinadu na labanta, na kóre tras di kuzas ki ten aver ku trabadju, má óra ki ten aver ku djim, Bu ka ta. Alvês N ta fla ténpu, má konta kantu bês dja N sai riba tilifóni, djunta-m kes óra ki N ta gasta nel, djunta-m kes óras ki N ta pasa detadu na sufá ta odja notísias ki é sô distrason, ka sa sirbi-m pa nada. Ta odja notísias ki é sô distrason. Nton, nu ten ki ta korta kes la, uza kel ténpu la pa. Ten un ditadu ki N ta fla sénpri, envês di bu ser kel pesoa ki sa ta roda tékla pa bu odja algen, ser kel pesoa ki algen sa ba roda tekla pa odja-u. Justamenti ki mi N ka ta sta mutu, N ta post, ma N ka ta sta mutu pamodi N ta sta ta pensa kuzê ki N ten ki faze, pamodi N ten mi, N ten nha trabadju, nton N ta sta senpri ta elabora kuzê ki N sta traze pa pesoas, kuzê ki N ten ki faze pa nha trabadju, kuzê ki sta ben ser manhan, ok N tene 5, 6 klienti manhan, 10 klienti manhan, kuzê ki N sta faze-s, ok mo ki N sta ba faze-s pa es sai di la kontenti i satisfeitu. Nton N ta elabora, óki N txiga kaza 7 óra noti pa N kuzinha, N ten 2 fidju. Dipôs. Dja es ben Merka tudu? Es ben na Nice, janeru. nice, yeah. Resentimenti? Aham. Ah. I Tem un anu. N ta, pa N ben, pa N ben trabadja again na kaza, pa trabadja otu dia, nton N ka ta konsigi sta ta ba djobe. Bu ka ta konsigi sta ta N ba. ka ta konsigi. I ki kuza más sábi ki ten tudu kes hustle ku sa poi, bu ka tene ténpu pa social media, bu ka tene ténpu pa nada, sa ta ba ta add up. So bo ka sa ta para pa li. Of course not. Bu ka sa ta para pa li. Bu sta so na bu grind. Tudu kes dias li sa ta multiplika, multiplika Yeah. na un susesu di li 10 anu ki Deus ta kunpanhau ki ta ben ser un kuza memu uh, Yeah, top. N tene, N Yeah. tene. N ka sa fla nada, ma es sa ta ben pa kaminhu. Yeah, senpri N ta fla, ten mínimus kuzas ki bu pode faze na un dia, un xamada, un telefone call, N ta faze nha to-do list, N ta poi nel, N ta faze nha, N ta poi nel, N ta labanta paranoiku, nha mudjer é tistimunha, si N sta konta mintira, el ta fla-m, Dra, kel xamada li ten ki ser fetu, kel-li ten ki ser fetu. Nton, bu da mudjeris bons motivason, bon motivason. N ta spera. Ma nu fala un kuza dentu gym li, abo komu un algen na ária di fitness, ti inda nu ka entra na estétika, N sa tenta fika más na kel parti di gym li. So, gym as you go, right, pa un xis ténpu, den bu korpu ta kumesa ta pidiu el, right? Yeah. Bu korpu. Korpu, bu ta, bu ta ba, na bu korpu, bu ta ba gosta di rizultadu undi ki bu ka ta kre para más, ok? Ma el ta torna un ábitu undi ki bu, óra ki bu ka bai jináziu, bu ka ta xinti ben ku bo própi. Na bu menti, bu ka ta, bu ta fla si, bu ta deta bu ta labanta, bu ta fla si, oh my God, oji N ka bai jináziu. No, N ten ki bai jináziu. Si kre bu sta na kel koreria, ma bu ta fika la, no, N ten ki bai jináziu, N ten ki bai jináziu. Pode, el ta torna un ábitu, ok? I u fatu tanbe di kel prikupason na bu subkonsiensia ma si bu ka bai jináziu, ma bu korpu ki dja sta konstruídu sa ta ben kaba, pamodi jináziu sima es ta fla é ingratu. Bu ta ten 5 anu ta bai tudu dia ma bu ta bai un bu ka ta bai un simana tudu dia ka disfaze ma tudu ta durmi nton tantu kuantu mudjer tantu kuantu omi omi nu ta kre sta senpri mutu intxadu pa minis pode sa ta fase kredu sta bon forsa i mudjeris tanbe tudu sa ta kre sta dretu na ropa, na bistidu, na kalsa, prinsipalmenti ses bunbun super inpinadu nton u fatu di nu ka ba jináziu, musklu e ta e ta e ta durmi rápidu. Ta durmi rápidu. Si kre 4 anu ma na kuzê, 2 dia, 3 dia, un simana dja e durmi. Ya. I un kuza tanbe, dentu nos komunidadi sta txeu pesoas ki sta willing to help algen a lose weight. Nu ten izénplu di minis na Fit Tony 4, nu ten izénplu, minis ta sta online, uh, minina Ana ki staba li ta fala. Es sta tudu willing to help you. And sometimes nen es ka ta kobra like that, sa intende? Yeah. I ó ku ben pensa mo ki nu ta gasta un dinheru easy na otus kuzas ki nu podia implementaba el dentu nos korpu. So, N sa ta fala ku bo, N sa fala ku nha kabesa ao mesmu tempu. I, i txa-m splika un kuza, i trenu é saúdi. Ok? Si várius pesoas ta baba trenu, monti algen ka ten depreson oji en dia. Trenu é saúdi. Mental, ya. Bu sa intende? Gósi li, bu ta sta na kaza, sikrê bu ten 10, 15 minutu, bu sta li ta pensa, bu sta na tilifóni, má bu ta ten kel 10, 15 minutu na trenu, bu ta sai di la, bu ta xinti ma bu menti sta otu. Tudu na bo ta fika más vivu. Nton, trenu é ka sô stétiku, é saúdi. Nu ta pô-l na kabésa, peloménus ka nu bai pa stétiku. Ok, bu ka krê ba karega txeu pézu pa bu ba intxi, bai pamodi é saúdi. Kel poku ki bu faze, si krê 30 minutu pa dia, é saúdi. E ta djuda-u ku bu menti. Bu intende? Kel-la ki N ta fla pesoas, nu ten 24 óra pur dia pa nu faze kuza ki nu kre. Nu ten pelu menu un, nu tra un óra so pa nu txora na jináziu. Kuzê ki é tra un óra pa nu txora na jináziu, dipôs si nu sai ma nu ten más 23 óra livri. Ya, i óra ki N panha un konsistênsia di un simana, dôs simana ta bai sen para, montis kuzas ta troka. Montis kuza ta troka. Pa mais saúdi. Ya, ma ta ben kel 2 dia N ta torna da kel slack. Não, bu ta faze o seguinte, txa-m splika un, un forma, ok. Tudu dia, ki ora ki bu ta trena normalmenti? Uh, un couple of days, N panha uns 2 weeks di 5 ora madrugada. Ok. Filingadu. Tudu dia, bu ta poi na bu kabesa, tudu dia, antis di bu deta, perdon, tudu dia antis di bu deta, bu ta panha bu móvel, bu ta djobe kuzê ku sta trena bíceps, bu sta ba trena legs, kuza ku sta ba trena. Bu ta poi kel vídiu antis di bu deta, bu ta oia kel vídiu ti fin, dipôs bu ta ben fla-m otu dia kuzê ku xinti. Bu ta poi kel vídiu di gym, di di kel Di jináziu, ok, N sta ba faze, N sta fai perna, N sta fai legs. Txa-m ben odja un un bon vídiu di legs pa N ba faze manhan. Ma ma faze-l antis di bu deta, ok? Odja kel vídiu bu ba deta. Bu ten bu pô bu alarmi pô labanta pô bai. Ma bon truki. Tudu dia bu ten ki faze-l. Tudu dia. Bu ta mantén, ami N kustuma ten 4 anu, ok, ta ba trenu tudu dia, ma foi na Kabu Verdi, tudu dia, sen para, sábadu i dimingu. Kel-la ki éra nha motivason. Bu ta faze kel kuza li, right? Ta funsiona 100%. 4 anu! 4 anu ta bai a fiu. Exato, exato. I mi dja N tive spiriénsia di tudu, dja N tive spiriénsia di ka bai, dja N tive spiriénsia, N fika kuazi mo ki N sa ta doda pamodi N ka sa ba trenu, ma N ta fika ku el mentalmenti, nau, N ten ki bai, N ten ki bai, N ten ki bai. N tive un ténpu ki N faze un operason, N ka podia karegaba pézu nen nada, staba kuazi doda. Pamodi N tive txeu anu ta trena i di repenti N para, pamodi N ka podia fazeba pamodi kel operason. Bu sa oi? So, i gosi ku kes long hours ki N ten serteza ma bu sa ta pui dentu di kel business di estética ku sa ta run, simé bu ten tenpu di ba bu gym? Oi, mi N ta bai jináziu, N ka ta kontau mintira ma N sa trena sima antis, ok, N tivi bon tenpu paradu, tudu algen sabi ma ku para, kumesa é super difisil, mas N tenta. N ta tenta sempri. Si kre N bai N fika meia ora, ma N ta bai simé. Gosi, dja N odja ma ora ki N ben di trabadju, N sa ta fazeba si ora ki N sai di trabadju, ma N odja ma alves ora ki N sai di trabadju, si N si nha dia, pon nos tudu la na kaza, si nha dia di kuzinha ta fika un bokadinhu puxadu. N ta sai di trabadju, N ta bai N ta kuzinha, o ki N kuzinha, N ten ki ba trenu, ta fika-m noti dimas pa N ben deta, pa N labanta 6 ora, pa N leba nha fidju trabadju na dia di oji, y nha fidja bas ta panha-l na kuza, dja kel-la é ka prublema, e ta fika-m puxadu, kuze ki N faze? N fla nau kara, bu ten ki iduka bu kabesa, gosi N ta labanta 5 ora palmanhan, N ta bai faze nha trenu, N ta sai, nha fidju, N ta txoma nha fidju pa sai na rua, el ta sai na rua N ta panha-l, N ta leba-l trabadju 6 ora. N ta faze nha trenu, N ta ten más motivason pa N ba nha trabadju, istu é, N ta ben, N ta toma nha banhu, N ta konpo, sima N ten várius pesoas ta fla-m, ta manda-m mensajen, Carla, mó ku ta konsigi konpo, elabora un look anti manxe inda pa bu ba trabadju? N ta N ta faze-l tudu dia, minis. Tudu dia. Pamodi mi é txeu disiplinadu. É ka sô oji. Teza, mi ten pesoas ki ta fla si, un dia N sai, N baba un cookout, N ka sabe kuzê ki N staba la, gentis N ka sabe kuzê ki es papia. Nton tinha un pesoa la ki éra nha kolega skola, fla si, Oh, mo ki Carla ta anda ku sapatu altu? Tudu dia N ta odja-l na vídiu ku sapatu altu. Nton el risponde, fla, éra nha kolega skola, Des ki N konxe-l na skóla, el ta bai ku sapatu altu. Sénpri N foi si. Sénpri. Nton, kel-li é un ábitu ki nu ta kria. Gósi li, nton, N ta prifiri ka bai. Pamodi si N sa bai, N sa bai dretu. Bu ntende? Nton, kel-li é kuzas, ábitus ki nos tudu nu ten ki kria. Pur isu ki óras ki algen ta fla-m asi, Ô, mi N ka ta konsigi konpo pa N bai trabadju anti manxe. Nau, bu ka ta konsigi nau, bu ka kre. I axu tudu kela é un foundation ki ta ben tudu ku kumesa na na ba gym. Ó ku ta ba gym muntis kuza ta troka. É kela. Muntis kuza ta troka. Exato. Ó ki ta ba gym txeu kuza ta troka. Korpu ta fika rápidu, n ka ta fika ku prigisa. Exato, bu ka ta. N ka ta fika ku prigisa. Bu menti, bu ta pensa, bu ta ser más kriativu. Tudu ta muda. Tudu ta muda. Tudu ta muda. Exato. Ok. So, Carla, falando di kel spasu na Brockton, é kuzê ki nhos, ki tipu servisu nhos ta provide la? Mi omi ka ta intende di kes estétika kela. Ah, nu ten un spasu di estétika, un spa. Non só nu ta fazi, nu ta fazi body sculpting, ki nu ta tra bariga, nu ta fazi butt lift, ki é inpina bumbum, nu ta fazi facial, nu ta fazi masaji, drenajen relaxanti, kel-la ki é sirvisus ki nu tene. Nu ta nu ta faze, para alen di facial, nu ta faze linpeza prufundus, tratamentus di akne y tanbe di melasma. Bariga nu ta kumesa ta, pa ken ki ten gordura, nu ta tra gordura te aparensia di six pack. Bumbum tanbe, nu ta inpina bu bumbum, nu ta pol, nu ten un makina ki ael pa nu ta kria muskulu, pamo N ka ta faze so levantamentu, so prenximentu di vakiun, ma sin N ta fazeu N ta kriau muskulu la dentu mesmu. N ten un makina ki kada 30 minutu ekivalenti 5 ora y 5 minutu di trenu lokalizadu di bumbum na na kuzê 30 minutu i i dja N pô-l várias vezis ta parse ta mostra i minis tudu kenha ki ba faze-l ta fla ave ma nau pamodi es ta grita pamodi kel kuza é tãu forti ok Oh duranti kel tratamentu i ta ta da rezultadu mesmu? Kredu sô si é ka mi ki faze-u kel ki mi N ta faze Tudu ta ben ku rezultadu? Tudu ta ben ku rezultadu. Ma, Carla, es sa ta sounds like un kuza mutu tékniku, mutu bu tive ki ba un formason pa el? Yeah. Ok. Klaru. So, dja, dja, dja bu sabe. Ami é spesialista propi na body sculpting. Ok. N faze spesialidadi di body sculpting há 3 anu atras. Hum, ok, Yeah. ok. E, ah, bom serviço, maybe me ba tra barriga lá. É só nu bai, N ta, Homem N me ta, ta bai lá, right? N Homens. ten un monti klienti, mi N ten un monti homi, oi, N ten homi amerikanus, N ten pretu amerikanus, ten personal trainer ki bai pa N ba seka-l bariga, ka un ka dos, bu sa ta oi? Ten mudjer tanbe ki é personal trainer ki bai pa N ba seka-l. Ten, ten várius, tudu pesoas bu pode tra. Asves ta fla, oh, gentis ta fla, txoma-m ta fla, Carla, mi, ami é ómi, N kre tra bariga, N pode? Klaru ki pode. Bariga é, ten ómi, ten, tudu mudjer, mudjer ten bariga, ómi ten bariga. Klaru, Pamodi ki bu ka klaru, pode klaru. tra? É gordura. N gosta Ok. embarrass, N ta atxa as a, as a ómi bu ten ki ada pa bu paga bu presu na gym. Get it the hard way. Txa-m splika-u, bu pode faze tudu dos. Tanbe, ya. Pamo é más rápidu. Odja, kuza ki bu sa ta bai, bu sa ba faze. Bu sa bai na mi, bu sa ta trena, ka simé? Nu ten váriu, kada lokal ki bu sa trabadja, prinsipalmenti perna, ten várius muskulus ki nu ta trena, glúteus, perna, é várius. Nton, bu sa ta trena korpu interu, inda bu sa ba trena bariga. Ten un monti algen ki N ta odja ta ba jináziu ta fla, nau, N sa ba jináziu, N sa tra bariga na jináziu. Ma primeru kuza ki es ta faze, es ta ba jináziu primeru dia, es ta kumesa ta da abdominal. Mau? Bu atxa-l ma é bon? Nau, N ka atxa ma é ka bon nau. Nton, kuzê ki ta kontise? Óra ki bu ten bariga, ki bu sa ba da abdominal, bu sa ba bu sa ba poi bu gordura ta fika lokalizadu. Ok. Ok, bu sa ba kria muskulu baxu di gordura. Gordura sa fika-u pa riba, bu sa fika ku bariga duru go, bu sa fla algen, oi, oi, no, mi é so muskulu, kalka la. Pamodi go ku sa ta ten kel bariginha? Pamodi bu gordura fika lokalizadu pamodi bu sa ta da abdominal. Oh, dja intendi. Primeru kuza ku ten ki faze, bu ten ki kema gordura. Abdominal é Cardio. ultimu. Ku alimentason. Nton, é ka nada mal ku bai na mi. Bu kumesa bu jináziu. N sa ta odja un otu kuza propi. Nzénplu, so su bai na bo propi, pode go ben da-u kel motivason, pode ben da-u kel motivason di ba bu djin Di bo. ba bu jináziu. Pamodi nha trabadju e ta rikeri pa bu, pur izénplu, pa bu ba ta faze-u el, pa bu ba ta faze kardiu. I mi sénpri komu dja N da trenu, sénpri N ta Minis sa ta ba jináziu, N ta fla, ok, bu sa bai bu sa faze-m kel-li, bu sa faze-m kel-la, bu sa. Ah, Carla, N sa da abdominal. Ka bu da-m abdominal. Bu sa kóre, bu sa faze kardiu, bu sa salta kórda, bu sa faze otus kuza, otu ezersísiu, mas bu ka sa da abdominal. Pamodi abdominal ka ta tra-u gordura, abdominal ta difini-u. Ora ku sta detadu o ku sta ku apoiu di makina, bu sta kontrai bariga bu sta ta puxa, ok? Nton kel li ki trenu, bu sta fazi trenu lokalizadu, nton el ta panhau, pur isu pamodi ki el ta kemau? Ok, el sta kema gordura, ma ka enough, el sta panha kel gordura, el sta pol duru, ok? Pamodi bu sta ta ba ta kria muskulu djuntadu ku kel gordura, i ki tal si nu kema kel gordura Primeru, dipôs nu ba difini. Nu ba faze kel difinison. I mi tanbe N ten mákina pa faze difinison di six pack. Ta faze kel-la tanbe? Oh, nice. Abo N ta odja munti minis ki ta ba faze kuzas na korpu, na Miami, na. Dipôs ki dja es ben, es ten ki bai na mi tanbe. No, es ten ki bai na bo tanbe, mas N sa kre fla-u, é sima ki es ta ben más motivadu pa es ba gym. Dipôs ki dja ba fase sirujia, es ta kumesa ta post so ta ba djam. Un bes bai. É ka simé, Zé Nico, kuzê ki ser grasa? É simé. Dipôs, dipôs ki es ba tra. Não, é bom motivason, right? Yeah. Hum? Yeah. Bu ta tra, yeah, dipôs pode da un bom motivason. Motivason ta ben di tudu manera. Yeah. Kel é un manera. Yeah, kada Não, algen. ma gym, gym go É, mis. é faze korpu é, mo ki N ta fla-u, nu ta faze tudu kel ki ta dexa-nu, ki nu ta pô-nu xinti ben. Ami é kontra di un kuza sô, ami é kontra si bu ba faze korpu, bu gasta tudu kel dinheru, kuida. Dipôs del. Klaru. Pamodi, pur izénplu, gósi li un algen ki faze tummy tuck. Modi Ok. tummy tuck? Aha. Nton tummy tuck bu sta ba tradu gordura dipôs bu sta kortadu peli, bu sta panhadu bu peli, bu sta ta puxadu el un bês u másimu ki bu pode, dipôs bu sta koze bu sta kozedu el. Ten otu ki ta kola, ten otu ki ta koza. Kuzê ki ta ben kontise? Bu peli ta perde tudu elastisidadi. Ok. Nton, kuzê ku meste? Bu meste prokura un prufisional di aria pa faze-u masajen, pa traze-u kel elastisidadi di volta, pa bu bariga fika mas fleksivel. Monti pesoas ses bariga si bu ki faze ta mi ses bariga é riju pamodi ta fla oh N faze 5 masaji kel-la é enough no bo bu ten ki sta konstantimenti propi ta faze so un kuza ki es ka ta ten ki es ka ten noson ma bu ta faze 5 bu ta faze 20 pamodi es ta fla oh no N faze N faze 20 masaji ka mutu work na mi tipo kantu N kaba no Bu faze 20 masajen e ba tra-u líkidu. Kel-la é un kuza. Óra ki bu tra líkidu é un, óra ki bu ba faze drenajen é otu. Pô, normalmenti N ten monti pesoas ki dja faze, faze tummy tuck, faze lipo, dipôs ben kume, ka faze nada ô faze sô kel ki es manda-l. Ta E torna pa fika, tras. pô, normalmenti ó ku faze kes tipus di opera sirujia la, si bu si es tra-u li, ali e ka ta kria txeu, e pode kria-u li na stômagu, gordura ta kria-u li na stômagu, si bu ka ta faze masaji konstantimenti, e ta ben li, e ta ben tudu bu brasu, e ta ben tudu bu kosta, pode ka kria-u pa frenti li na kes ária li. Ta ben na abdominal, na abdomen li di riba y ta ben pa tras. Ah, ten ki dja nota kela na na mudjeris ja, ta ba fika otu gordura ta Y otu bu ta parti. ba faze sirujia, bu ka ta faze prusidimentu kuretu, bu ka ta ba faze bu drenaji, bu korpu ta intxa, bu ta fika xeiu di agu. Monti algen ta uza kel palavra li, dja N flaba el na live un bes. Oh, mi dipôs ki N ba faze i cirurgia N fika mas gorda, N fika ku uma brasona, N fika ku uma pernona, bu ka fika gorda, bu fika intxadu pamodi bu ka agu ki kriau na korpu ka ta sai, ka kel agu ki bu ta ba fazedu drenaji pa tradu, agu mesmu ta kriau na korpu, pamodi medikamentu, pamodi kuzas, nton bu ten ki tra-l, bu ten ki sta djuntu ku kel prufisional di aria ki ta ba ta indikau kuzê ki bu faze, bu sa intende? Ya, so Carla, ok ya, ten cirurgia, kes ku bo kes ku ta faze la e ka ten nada a ver ku cirurgia? Mi n'ta faze cirurgia não cirúrgico. Exato, ya. É ka aberto nada, n'ka ta abri, é sima n'ta faze facial não invasivo. Trabadja ku múskulu, trabadja ku. N ta faze tudu kuza, por izénplu, pode, N ta tra-u bariga, N ta faze-u tudu kel ki un, tudu kel ki pode fla, ok, gósi li bu un algen panha, ba faze sirujia, ben ku bariginha, N ta tra un algen tanbe, mésmu algen ku mésmu bariga, N ta tra ti ki N ta pô-l bariga na zéru, basta e krê, basta e insisti, e sabe kuzê ki e krê, e fika ta bai, e fika ta sigi prusidimentu, N ta tra-l el igual ô más. Ki un sirujia? Má sô ki nha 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 sirujia é não sirújiku, nada ka ta abridu. Ya, ka ta kortadu, peli ka ta kortadu. Nada. I kel otu é é sirujia ki bu ta ba abri, bu ta tra i bu pode bu ta faze-l na un dia. Mi di meu dja é pasu pasu, seson bai seson. Seson bai seson, ya ya. I muntis bu ten speriensia di pesoas ta ba la ta dipôs di sirujia, dipôs di kes tratamentu I es ka ta kunpri ku palavra, kuza sta ben pa tras. Kuza sta ben pa tras, right? Ten monti ki ta faze sirujia ta tudu ta ben pa tras. É kuzas ki N ta fla nhas klienti tanbe. Ô Carla, mi si bu tra-m bariga, sera ki bariga ta ben pa tras? Tudu ta ben. Tudu ta ben, ya. Nau, mi sa fla un kuza kara podri, nha mudjer bariga saiba txeu, ma torna ben. Klaru ki el ta torna ben. Pamodi kuzê? Pamodi se ka, se, mo ki N ta fla pesoas, nhos ser spertu, nhos gasta Dinheru ki nhos gasta na nhos bariga, nhos ka sa ta torna bai pa nhos ba kume, pa nhos faze, pa nhos poi nhos bariga tudu ô pa ben más grandi, ok? Pa mi N ta xina tudu pesoas mo ki ta alimenta, N ta ba ta, N ta ta sigi-u, bo bu ta ba, bu sa, tudu simana bu sa bai na mi, nton panha kel kuzas ki N sa xina-u bu poi na bu dia a dia, pa mi N ta faze nha parti la. Ok, kuza ki N ta fla pesoas, ami kel ki é di mi, ami úniku kuza ki N ta faze nhos é kema nhos gordura. Kel é nha papel, kema nhos gordura. Nton, mi N ta kema tudu gordura, trasa na bo pamodi é un sirujia non sirújiku. N sa xina-u tudu forma di bu tra gordura. Nton bo bu sa tra-l. Si bu ka tra-l, prubléma é ka di meu, prubléma é di bo. Prubléma é di bo, ya. Só ki mi N ta xina-u, N ta insentiva-u, N ta Mo ki N ta sigi-u, bu intende? Ma tanbe bu ten ki sta konsienti, ok, Carla manda-m pa N faze kel-li, N sa ta faze, ah Carla, ami go kel simana li go N ka konsigi N kume katxupa, ô N kume simana li go N kume katxupa, N kume kuskus, mo ku ta faze un kuza di kel-la pa bu bai pa kume kuskus ku katxupa? Bu intende? El ta ben, bu mudjer ben pa tras pamodi el ka kuida. Ma un kuza, sima el ten bariga la, sima el tene bariga la gosi, N ka oja se bariga, mas el ta ka bai, sikre komu no ta toma 3 seson, el ta marka 3 seson, na kel un seson kel bariga la ta kema un bes. Kel-li é pamodi? Pamodi dja fazeba el antis. Ok, nton na pô-l kel mákina, lipo, el ta kema un bes. Só pa N ta pensa ti mi na bai tanbe. Eh! Bai bo sprimenta pa bu odja si tudu kel ki N sta fla-u é verdadi. No, I do believe ma é verdadi. No, ora ki bu bai, si bu ka odja rezultadu, N ta torna da-u bu dinheru. Ka ten prubléma. Tantu pa odja u kuantu ki N ten konfiansa na kuza ki N ta faze. Sima ki. Thank you. Si. Kel ki mi N ta faze. N ta da 100 pur sentu di pesoas konfiansa. Ok, N ta da 100 pur sentu. Mi, kel ki N ka ta konsigi faze, N sa fla-u tanbe, N ka ta konsigi. Si N fla-u, ok, N sa ben kaba-u tudu kel bariga li, N sa ben kaba-u. Txa-m splika-u un kuza. Ku ajuda di bo tanbe, di kel pesoa, txeu parti di sel. Po, txa-m splika-u un kuza. Ami so mi, sen bo ajuda. É justamenti kuza ki N ta fla nhas klientis. Es ta fla, oh Carla, pa N ba jináziu, N fla, odja, bu sta supostu. Ma mi so mi N sa garantiu trau tudu kel gordura la. Ago, bai jináziu pamo e ta djudau txeu. Ma mi, pamo bu sa fla, oh N sa ba, N sa jináziu pamo tra bariga, kela bu ka meste fase pamo N sa ta trau el. Kela serteza absoluta. Mas tanbe é si, ora ki N ta faze N ta splika-l, N ta tra fotu. I fotu ki nos nu ta tra é izatamenti kel ki dotor ta pidi-u ora ku ta faze sirujia. É mesmu puzison, pamodi nu ten ki odja mo ki bu bariga sta, pamodi ora ki bu, pur izénplu, gosi li N ta bai N ta kema-u gordura, antis di N kema-u N ta pô-u mon pa riba. Gosi li bu sta xintadu, ok? Bu tene kel bariga la. Kel-li é ka bu bariga, ok? Nton, pa N odja bu real bariga, N ten ki labanta-u mon pa N pode rilaxa bu bariga, pa N tra-u fotu pa N odja kal ki é bu real bariga. Dipôs, N ta ben kumesa faze-u prusedimentu. Óki N ka faze-u prusedimentu, N sta pô-u na mésmu puzison, N sta tra-u fotu. N sta mostra-u mô, óra ki bu dixi mô, N ta fla, ok, kel-li é bu bariga, má Gordura sta tudu disfazedu. N kre pô ben ku kel bariga li ki bu sta ta odja na fotu, mon pa baxu. Ora ki bu tra, ora ku pô mon pa baxu, bu sta da-m kel rizultadu li, ker dizer ki yo tra-m tudu gordura ki mi N kema-u. Ok? Tanbe si bu, ami N ta konsigi sabe tudu kuzas di nhas klienti. Gosi li, si kel klienti ka bebe agu dretu, si kel klienti kume mal, si kre fla-m asi, Carla nau, N faze tudu kuza, nau, odja bu ka poi sinta, kel é u di menus, bu ka bu kume mal, bu ka kume kuza ki mandau, bu ka bebe-m agu, tudu N ta fla, kada bariga ki N odja, N ta fla-u kuze ki bu ka faze. Bu ka meste nen fla ma nau é ka si, pamodi N sabia mostra-u Kuzê ki kal ki é verdadi? I bo bu sabe, N fla, oh, é verdadi, Carla. Sa ta kontise txeu, right? Ya, tudu es kuazi. Ki óra ki ka faze un kuza, ah, ok, nton txa-m konfia, si é simé, sima bu fla. Ya. Pamodi N ta sai, pamodi ku anu di spiriénsia tanbe ki N ten, bu sabe, nton N ta sabe tudu. Bu ka bebe agu, ok, bu ka bebe agu, bu ka kume ndretu, bu sa ta. It's hard pa bu fika disiplinadu, é un kuza. Ma ta. Ta, ta, ta. Yeah. Ten pessoas, hoje, ten, mi, nhas klientes ki más kredu, ki ta pun filis propi. I ora ki es, dja es kansa di oe ses kabesa, não kre muda, Carla djuda-m pamo N kre muda, ok bu. Bu kre muda? N sa ben djuda-u. É sin, é sin asadu. Yo N ta faze-s. Ten pesoas ki N ta faze kel un dia, ta ben ku bariga, kel un dia, nton es se vontadi di muda. Kel dia kel algen parse N ta pasa sikre dos ora ku el ta trabadja nel so pa un sa ta oja se vontadi N sa fla odja bu sa ba faze keli keli kel otu próxima semana ku ben N kre odja kel rezultadu ora ki ben ka ta traze-m un gordura na bariga ta fla yo abo nu ka tene nada ok gosi en ves di N uza kel dos seson ki N tene pa N tirmina-u kema di gordura, N ka sa ben kema-u gordura, gosi N sa ben faze-u otu tipu prosidimentu, en ves di ben pagaba otu, bu sa ta. Ma tudu bariga, kualker bariga, minimu é 6 seson ki bu pode toma nun algen. Ok. 6, 12, 24. Kada seson kantu tenpu ta ta ten, ta toma? Kada seson é un ora, mas mi N ta ten más ténpu ku nhas klientis. Pur izénplu, N ta, ta dipende, ô kada klienti, kada nisisidadi ki N odja, N ta fla, ok, oji N sta faze-u kel-li, má N sta faze-u otu kuza tanbê. Ok, nau, bo, sima N ta fla pa minis, N ka ta konsigi fla nhos nada kuzê ki N sa ta faze nhos gósi li, pamodi N ten ki, bu ten ki ben Sima N ka ta konsigi fla ningen kuzê ki N sta faze-l enkuantu N ka po, N ka po-l, N ka faze lipo pa N odja mo ki se bariga riaji, pa N odja mo ki tipu kel gordura se peli mo ki ta riaji pa N kumsa fla-l oh ok N ta ka po-u lipo bu ta sai N ta avalia-u bu bariga N ta fla ok kel-li na 3 seson dja N tra-u tudu kel bariga li ô kel-li bu bariga é 6 seson nu ten ki faze-l nunka. Nunka N pasa ningen, pa más bariga grandi ki el ten, N pasa 8 seson. Ok. I oji N sta na un meta di tenta tra pesoas, tudu algen na 6, na 3 seson. Ok. Ki é difísil. Ki é difísil. Ma N sa ta tra. Ku speriénsia dja dja txiga la. Ya. Pamodi é sima ki N ta fla minis, ami sénpri, désdi ki N faze kel formason li, nunka N dexa N trabadja ku mákina. Nunka N dixa N po tra mákina trabadja. Senpri mi ki studa mákina. Ok. Bu intende? Nton, ki oji en dia kuazi nen ka ta mi oji en dia na Bodyskope N ta uza so lipo. N ka ta uza nada más. Ok. So nha mon. I el é un prusesu ki ta due? El ta na. Ya, un bes el ta dueba. Un bes pamodi tinha. Ten vacuum ki é medu di tudu algen pamo vacuum el ta ba el ta ba suga-u bu bu gordura el ta ben ku peli nton el ta faze kuagulason di sangi nton ora ki el faze kuagulason kuagulason di sangi el ta due i ten otu algen se reason é pega pa puxa pa fla aah pa grita pa kuza nton la el ta manxa. E ta kria hematomas, bu ntende? Nton, komu mi N ta tenta, N ta tenta senpri kontrola makina, ok? Mi en ves di N dixa makina lebaba mi, mi ki ta leba-l. N ta djobe klienti, N ta ba ta avalia peli di klienti, N ta ba ta leba kel makina. Ora ki N sabe ma el ta pega, N sabe ki movimentu ki N ta faze, ora ki N ta xinti el ta larga, N sabe ki movimentu tanbe ki N ta faze. Nton, N ba ta tenta Trabadja ma studa makina pa N ka pa N ka magua klienti pa e ka xinti medu ok nton ma N ba ta oia ma ten monti pesoas ki ten txeu medu N tra vakiun pamodi é un kuza un bokadinhu dolorozu fika ta uza nha mon pamodi vakiun é ka nada mas é ka nada menus di ki drinajen ku makina. Ok. Bu intende? É drenajen ku mar. Fazel manual. N ta fika ta fazel manual. N ka meste poi algen na kel sufoku. Mas tanbe, so ki drenajen tanbe ka mutu, po bu ten ki txiga kel pon, na kel pontu, bu intende? Oji en dia N ta uza mas é drenajen, N ka ta uza vakiu. I na verdadi na kel makina N ta uza so laser, N ka ta uza nada mas. Tudu é nha mon. Ok. N ta trabadja más ku nha mon. N ta prifiri propi. Oji en dia, ku spiriénsia N ta prifiri pamodi ku nha mon ta da pesoas mutu más rizultadu di ki ménus dór, más rizultadu. Oh, ok. Nton N ta So ta prifiri faz kela. sentidu da Yeah. faze más ku mon. Yeah. Ma es ta fla no pain no gain, so bu kre. Ten ki ta sufri Ma pa en dipôs poi kuzinha rezultadu. dolorozu go. Kuzinha dolorozu. Pamodi N ta, tudu kel ki N ta faze na nha spasu é kuza ki N ta fla klientis, Oh Carla, kel-la é ka ku, N ta fla nau, ali tudu kuza N ta tenta faze más nau invazivu pusível. Nton tudu kel ki N ta kunpra i tudu kel ki N ta poi dentu di nha spasu, primeru ki N ta poi é na mi. Ok. Primeru ki N ta Bu uza ta é uza na na mi. bo, ok. Ya. Vacuum dja N uza, N ka konsigi fika ku el nen dos sigundu. Ma for some reason sa atxa kel kuza li super interesanti. Yeah. Ah, ami sa ta atxa-l super interesanti Zeni, por exemplo, N sa tra nha bariga. N sa tra nha bariga. Bu ten ki bai, ok? Des volta go nu sa faze-l, nu sa faze-l dretu, nu sa faze-l bunitu, ok? Ami Ma bariga di sel di bu mudjer é sai kel. É saiba, é saiba. É ka finda go, bu ka finda seson. Ya, é ka finda seson, Ya, ma. i e txi di txeu tanbe na kaza, e txi di txeu. N ta fla-l, N ta fla el senpri, ami ninhun klienti ora ki faze un kuza senpri N ta sabe. Bu senpri ta da konta, rei? Senpri. Pamodi N sabe nha, ora ki bu konxe bu trabadju, ô ki sabe kuzê ku sta na el, bu sabe, N sabe ma kel trabadju la ka ten eru. Odja, ael é más siguru ki sirujia. Ok. El ka ten, ael, é ka mi ki sta fla, dotor sta fla kel-la. Kel-li é un kuza ki es faze, ki dotor kria, ok? Es kria-l, el, pur izénplu, pa óra ki bu faze operason, pa bu ben kontinua, ok? Pa bu ben tra kes mini gordura, kes kuzas ó ki ben kria-u, pamodi ta kria-u, Si bu ka faze nada bariga ta ben, ok. Si kre bu faze cirurgia ta ben, bariga ta ben, ok. Ta ben. So ki as ves monti algen ta fla-m si, ah Carla mi nka ten nada li sin sen, mi nka tene, nka tene bariga, ma nta faze-s, nta faze-s odja ma es tene bariga, pamodi bariga ta fika, e ta fika si planu, ma so ki bariga ta ben fora retu. E ta sai fora, ma so ki e ta fika retu pamodi kel puxada di peli. Nu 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 fala, bu fla ma ten makina ki ta kria muskulu, ta poi ti six pack, six pack, kel é modi? Kel kel makina el é so el é diresionadu so pa muskulu. Ok. Ok, el é nu ten N ten un tanbe ki é semelhanti, ki é di memu família, ki é só pa kema y otu só pa pa kria muskulu. Y el é ta, bu pode pô-l, el é mo un feru lisa, bu pode pô-l se strutura é moda un feru lisa. Ta vibra. Ya. Si bu pô-l na bariga, el ta kontraiu. Sima N fla-u, tudu kuzas ki N ta kunpra la dentu, N ta uza. Primeru bes ki N ba ki N ba pô-l na bariga, N grita ki N pensa ma nha garganta ta rabenta. Pamodi? Pamodi tantu kontrai-m, el ta kontrai-u muskulu dimás. Oh, dja N ntende, ya. Dimás. I el, na poku ténpu, bu ta xinti bu bariga riju, riju, riju. Nton, kel mákina kantu ki el saíba, dotoris kumesa ta uza-l, ta fazeba el pa 450 kada seson del. Ok. Ok, é ka, é ka baratu, ha? Nau, mas ami N kunpra-l, komu el é un mákina ka baratu, N prifiri kunpra di dos boka so. Oji en dia bu ta atxa-l na Amazon, ma bu bu ora ki bu sta trabadja profisionalmenti bu ten ki toma kuidadu ku kes tipus di makina la pamodi ora ki bu ta kunpra na Amazon putensial senpri é ka igual. Ok. I si bu kre traze un bon rizultadu pa un bon klienti, ok, pa bu da bu bon rizultadu pa ser un riferensia na merkadu bu ka pode kunpra kuzas ku putensial baxu, bu ten ki kunpra kuzas ku putensial ideal. Nton, pur isu, di meu e i várius otus profisionais tanbe ki ten, mi N ta garanti-u é un. Ma mi N ka ta poi ningen ki ka ten, ki ka sta zeru gordura. Ok, pamodi sinau el ta ba fika kel gordura lokalizadu sima ki N fla na El ta fika riju, so kel gordura ki ta fika riju. So primeru ten ki pasa pa kel prusesu di tra tudu gordura, dipos go ta ba poi. Tudu nha trabadju é sin, primeru fazi ki bu ta bai, N sta ba kema-u tudu gordura primeru. N ta kema tudu gordura primeru, dipos N ta ben faze-u difinison di korpu, N ta ben dividi-u, N ta ben faze-u sinal di six pack, ma tudu ten ki ser Primeru kuzas é keima di gordura. So é Sempri. Nton família na kaza gosi dja nu sabe nos ki kre bai gym dja nu sabe undi ki nu ta bai nu ta bai la na Carla problema resolvidu barriga pa tudu Na pa tra tudu xapa. ya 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 foi bon konversa ma nu fala nu fala ku pesoas nu la nu kre pa nu fala ku pesoas ma es pa es da primeru pasu pa es faze kuzas kontise Bu intende? Pa es faze kuzas kontise, pa es akredita na ses kabésa ma é pusível. Pamodi é nos própi ki ten ki ta aposta na nos kabésa, nu ten ki ta, nu ten ki ta labanta pa nu faze kuza pa nos. Sikrê nu ten fidju, sikrê nu ten maridu, é óbviu, má nu ten ki djobe pa nos. Ô Carla, N ten kaza pa linpa, N ten. Ma tudu dia nu ten kaza pa nu linpa, tudu dia nu ten kumida pa nu faze. Nu ten ki djobe pa nos pa nu faze kuzas, pamodi óra ki nu faze kuzas pa nos, so si nu ta sta ku saúdi, ok, i ku korpu di guenta nos maridu, nos fidju, nos kaza. Esa forma nos é alvês na óra ki nu ta odja na kel sentidu, nos é maior inimigu nos kabésa. É nos mé, right? Yeah, yeah. É nos mé ki ta kria muntis excuse pa nu ka faze Pa nu kuzas. ka faze kuzas. I Yeah. mi, tudu nhas klientis pode, N ten serteza ma es ta fla mésmu kuza, pamodi sénpri N ta insentiva nhas klientis. Sénpri N ta mostra-s pa es poi ses kabésa en primeru lugar. Ami N ten dos fidju, mi é mai, ok, mi é mai. I nan ka kes, mi é mai. Deus bensua-m komu mai. Pamodi nhas fidju ka ten nada na kel mundu li ki N gosta más di ki es. Má mi primeru é nha kabésa. N ten ki kuida di nha kabésa pa N pode kuida di nhas fidju. Pamodi si N ka kuida di nha kabésa, undi ki N ta ten saúdi di kuida di es? Mi N ten ki sta dretu mentalmenti, ok, fizikamenti pa N pode kuida di nhas mininu, pa N pode kuida di nha kaza. Ya, kel é Bu forti, intende? kel é forti, pa pesoas intende kela. Ya, pamodi sen nu kuida di nos kabesa, nu ten ki tra, mudjeris i omis tanbe, nu ten ki intende ma si nu tra un tenpinhu, ki seja un ora, si kre meia ora, é senpri bon pa nu kumesa, senpri un dia ten ki ten kel un kumesu, nu ta kumesa-l un dia, nu ta ta faze, nu ta ta faze. Paxon ta ben kria-nu. Paxon ta ben kria dipôs, ya. Paxon ta ben kria sénpri. Undi ki un dia bu ka faze, bu ta xinti falta. Basta nu adapta. Ok, ki é kuza fundamental ki nu meste kria. Nu meste kria ábitu di kuida di nos kabésa, ki é kuzas ki nu ka mutu gosta di faze. Ok, Kuida di nos ya. kabésa, ya. Prinsipalmenti mai, é óbviu ki tudu algen ta krê kuida di se kaza. N ta intende perfeitamenti pamodi óra ki nu tene nos kaza, nu tene nos maridu, nu tene nos fidju, nu sa krê kuida, prinsipalmenti kel instintu di mudjer, nu krê kuida di nos maridu, di nos fidju, di nos kaza primeru, alvês nen nu ka ta ten ténpu. I ten várius mudjeris ki ta dexa es kuida di ses kaza, di ses maridu, es ta dexa pa es kuida sô óra ki es sipara di ses maridu. Óra ki es sipara di ses maridu, es ta ben go fadigadu, N krê bisti, N krê konpo nha kabelu, N krê pô kabelu, N krê faze make-up, N krê konpo unha. Kel-li é verdadi, ya. Ya, nau, ma nu meste konpo antis. Nu ta konpo antis, nu ta konpo ku nos maridu, nu ta konpo ku nos fidju djuntu ku nos. Dia ki nos maridu ka kre, juru ki nu ta sta ton ben ku nos kabesa ki na nu ka ta liga se falta. E, ok dja e bai, nau nu sta un monti omi na mundu i montis algen ta kaba pa kai pa diprison, po nu ka ta kuida. Nu ta ben fika go ta pensa na kel kuza, oh dja N largadu, oh N pasa. Pamodi munti bes mudansa ta ben ati undi ki dja da un kuza traumátiku ki bu ta fla, Ki damn, dja gosi ben mexe ki ku ta. bo. Yeah. Ok, i ten várius maridu ki dja larga ses mudjer pamodi ma ka ta konpo. Yeah, ta Dja, ten sin, yeah. nau, dja ten pamodi N sabe ma Yeah. ma e kontise. Mi ten va, ten omis ki dja txiga, oh Nha mudjer, N ta gostaba pa nha mudjer ta konpoba un bokadinhu más, bu sabe? I kel-la é un kuzinha tristi. I ten munti mudjer ki ta blame omis, ta fla ma omis ki tene-s asi, ô ma omi ki tene-s ku autostima baxu, ma omi ki tene-s ku, you know, ma N ta atxa ma alvês nau. Txa-m splika un kuza. N ta kridita ma mudjeris Pode ten mudjeris ki ta kuida 100 pur sentu i ten muntis omi ki atxa ses mudjer na rua, konxe-l na rua komu. Tudu omi ta oia mudjer na rua ki ta ka pa paxona, ta ka pa gosta, kredu, el ten un bon korpu, no el luxuoza, ta pol dentu kaza, se mudjer ta fla sin, N kre ba, N sa konpo kabelu, N sa konpo unha, oh N meste faze tal kuza, na abo bu ka meste, bu sta dretu, bu sta keli, ta inpidi, ok? Ta oia ses mudjer dja bisti uma bunita, mudjeres é frájil, as ves nu ta meste di algen ki nu sta djuntu ku el pa fla-nu si kredu bu sta bunita, ma bu ta ranja ku bu mudjer, kel é úniku forma di kaba ku mudjer, úniku, bu ka fla bu mudjer pamodi dja nhos ten 5, 6 anu dentu kaza, bu ka fla-l ma el sta bunita, bu ka elojia-l, ma kantu nhos sta na rua bu ta elojia-l tudu ora. Bu pode da mudjer flor, mudjer gosta di flor, bu pode da mudjer xukulati, mudjer gosta. Ma kuza más inportanti pa labanta, prinsipalmenti mudjeris li na Mérka ki ta trabadja txeu, ta faze txeu kuza, ómis tanbe, óbviu, é pa tudu dôs, bu intende? Ma fla bu mudjer ma el é bunita, ma el sta bunita, pô-l xinti konfiansa na se kabésa, é midjór kuza ki ten na vida. Sikrê un mudjer ta labanta tudu dia ta bisti di diamanti, el ta ten se maridu déntu kaza, se maridu ka ta elojia-l, el ta xinti ma el ten un pésa faltu. Ok? El ta xinti ma el ten un pésa faltu. Sikrê é mudjer más bunita di mundu, sikrê el ten autostima la na tétu, tudu kel-la ta kaba pa kebra poku poku. Sikrê Mundu sa ta fala na rua, Kre, bo é bunita, bo é keli, bo é kela. Ma se maridu dentu kaza ka sa fla-l el. Ka sa fla-l el, right? I kela ki e gosta ki e sta djuntu ku el ti kel mumentu, ka sa fla-l el. Nton kela ta djuda pa e kaba, pa kaba-l ku se autostima. As ves óki mudjer fla omi, oh, bo ki tene-m si, e pamodi na kel. Omis as ves ten monti omi ki ta fala kuza pa mágua. As vezes N ka sabe si es ka ta ten noson o kuantu di stragu ki es pode faze na kabesa Ta di fla un ses mudjer. mudjer dentu kaza kuzas pa mágua, right? Ya. Alright. Ki es ka ten noson, ta atxa ma es ka ten noson. Pô si ser umanu sabe ma palavra ten más forsa ki atitudi, ok? Ka ta abriba boka sen pensa pa es fla mudjer monti kuza. Nton tudu kel-la ta kaba pa Ta poi djuda, mudjer. ya. Pô la Ta di kaba baxu, pa ka ta kre ba djent, distru, ya. ta distrui, right? Ya, ta distrui psikolójiku di kel mudjer. Uhum, uhum. Ah, uau, bon konversa. Carla, foi excelente konversa e ten muitus, Obrigada. muitus otus kuzas. E na inísiu bu sa ta flaba ma bu ka sta kustumadu, ma bu ka atxa, ma bu, you did a very good job. Thank you. Faze excelente trabadju e Acho ki nu sta xintadu li pa un bon ténpu. N ka tene móvel, N ka tene Facebook na mô pa N odja komentáriu, pa N odja si pesoas sa ta manda-u shoutout. Zé mó ki nu sta la na live, nu dispidi. Ya, nu ka sta djobe na live. Ma. El tanbe sa ta gosta di live, ki el sta li ta presta atenson au vivu di ki sta la ta presta atenson. Foi un bon, un bon, un bon konversa, foi un bon skóla, bu inxina-nu, nos tudu prende. Nos tudu ta ta sai motivadu dipôs di kel podcast li. Yeah. E, Ta spera. Yeah. Ta spera, principalmente omi kuantu mudjer tanbe tra un bokadinhu di kes kuzas li antis di es papia ku ses mudjer, pa es ami N ten un kuza ki N ta fla senpri, kel-li é pa finda, N ka ta fla ningen, N ka ta abri boka pa N fala nada si N ka panha nha kabesa pa N poi na kel puzison. Di kel algen ki sta resebe-l. Izatu. Ok. Si N poi nha kabesa na kel puzison si N fla si kredu, N ka ta gostaba pa un algen fla-m asin, N ka ta fla kel algen el. Nton N ta pensa antis di N fla. Monti algen ta fla si, oh N fla na raiva, mi pa mi kela ka ta izisti. Pon si mi N ka ta fla, si mi N ta tenta kontrola, tanbe bu pode. Bu intende? Izatu, ya. Nton si nu tenta Pelo menus si nu tenta, si nu tenta disiplina nos kabesa, na antis di nu fla algen un kuza pa magua-l, nu pô na se lugar, nu oia si nu ta gosta. Montis kuzas ta muda, ta evitadu, monti algen ta, monti mudjeris ta para di tene diprison, ok, monti relason ki ka ta bai dretu. Palavra ten forsa. Palavra ta magua mas ki. Ta magua. I mi ta trabadja na kel área la, N sabe mo ki ta magua. N ten várius klientis ki ki maridu dja. Ta kaba, ok? Ta kaba ku mudjer. Ta kaba. Yeah. Ma bu ka ta atxa alvês, munti vês mudjer ta kre faze di vítima pa es, pa es. Txa-m splika un Ómi kuza. alvês ka ta, ka ta, ka ta inpidiu di ba djim, ómi ka ta inpidiu di bisti. Ómi ka ta inpidiu, ómi ta fla-u sô bu ka meste. Ô bu sa bisti si pa ómi ba odja-u? Bu intende? Gósi li bu ta fla un mudjer ki bu mudjer, ah na bu tene korpu dretu, ko faze ka bu bai? El e gosta di bo, el e ta vive ku bo. Ah nha maridu fla ma N sta dretu, el ta kridita na palavras ki bu sta fla-l. El ka ta bai oji, el ka ta bai manhan, nha maridu fla ma N sta dretu, dipôs el ta kai na degradê, nton bo go bu ta kumesa go ta faze kuzê? Kredu kel minina la na rua tene bon kabelu, kredu es sta bunitu. Di bo dentu kaza, kantu ki ranjaba ku el, el era top. Izatu. Kantu dja e kaba, ma e kaba pamodi bo, bu ka presta atenson ma e kaba pamodi bo, pamodi bo bu sta fla ma e sta dretu i el e sabe ku bo e sta tenta agradau, Deep. el e sta ta ba ta diskai, pamodi e ka sta e ka sta poi se kabesa na primeru lugar. Izatu. Ya ya deep, memu deep, memu deep. I gosi i gosi li mudjer omis o kes raiba se mudjer ta fla si oh ko bai ah no sta bai credo na el e ka bali pa mudjer é si sempre si ki ta funciona Right. Bu intende sempre é si ora ki bu atxa un mudjer ta ta fla omi nau bu konxe-m si nsa continua si credo el nau el é mutu Bu intende? Ta atxa ma mudjer sta mutu. Na, el é di kes mudjer ki ten ati na el, el ta manda, já já el ta kre ma el manda na mi, kes kuzas asi. Pamodi el ten se personalidadi própriu, el sabe kuzê ki el kre, el sabe kuzê ki el gosta, nton ningen ka gosta di kel-la, prinsipalmenti ómi. Ya, ómi gosta di manda, sinplismenti. Ya, ma nhos ta manda ton ben. ki nhos ta konsigi konfundi mudjer kabesa en ves di nho fla si no ka bu bai bu ta fla na abo bu ka meste N sa konpo kabelu na bu kabelu sta dretu bu ka ta pensa kuma kel kabelu sta dretu gosi li ma amanhan el ta sta terivel pamodi falta di kuidadu ta panha un planta bu poi la bu karegal pamodi el sta bunitu bu karegal bu karegal bo é kuze ki ta kontise ku el ok. Só ki nhos ta nhos ta konsigi manipula mudjer asi. Manipula, ya, ya. Ya, kel-li é manipulason. Manipulason, ya, un bon dibati, un bon dibati pa pa ten i pa pa sa rapaz li pa nu dibati pa nu txiga un konkordu, un Izatu, akordu. prósimu bes bu ta konvida. Ya, Zeni, pa nu ten rapaz pa nu dibateba tanbe, bu sa intende? Oji bo bo ke bo ke estrela, tudu kel ki bu fla nu ta absorve, ma ten nos ladu tanbe ki nu ta kre fla tanbe. Ai no, Ten nos ladu N tanbe ta ki nu ta kre kridita, fla. N ta kridita ma sin. Yeah. Mas e ka pamodi, e ka pamodi N sta difende mudjer o N ka sta e ka pamodi N sta ta fla ma mudjer é é santa, é mansa, ma un kuza N ta fla N ta fla-u, omi ta dumina mudjer. Nha mudjer ta sta in love, e mudjer ta obi. Obi li, Ta obi tudu. omi, tudu kuza ki bu fla bu mudjer ku ten dentu kaza e sta fazeu el, tudu, tudu, ok? Nton si a partir di mumentu ki e dexa di fazeu el, é pamodi algun kuza di bo ki pol fika Ao kontráriu, mudjer é si, óra ki nu ten nos algen, nu ta faze tudu pa kel algen. Primeru, nu ta da, nu ta da, nu ta da, nu ta da. Nu ta da pa nu mostra ma nu sta ku el. Ok, óra ki ka mutu ta resebe ô el ta atxa na se menti Sikrê bu e ka fla-u ô bo bu ka fla-l, e sa ta atxa ma el e ta da-u dimás i mi sa resebe poku. Ten montis mudjer ki ta ki ta iziji, ta fla, oh, mi ta faze-u kel-li, mi ta faze-u kel-la, bo bu ka ta faze-m, oh, mi ta. Bu intende? Ten otu ki nau, ten otu ki sô na se menti nau, ma el é mudjer, mi ten ki faze, mi ten ki faze, mi ten ki faze. Ok? Kel dia e ta kansa. E txiga Si kel dia kre ki ta txiga kansa. 10 anu e ta kansa. Nton so ki mudjer o ki kansa dja sta. E ta E ta txiga pa faze-l tras mas. e ta faze-u el di un manera ki bu ta fla kredu el é diaba. Ma bo go tanbe bu ka spia kel padasinhu padasinhu ki fika ta faze-l duranti tudu kel anu. É kantu ki el ben faze-u ki dja kansa pamodi e satura dja. Ya ya, fala ku mudjer pa entra un akordu pa tudu. kaminhu dretu pa omi fai se parti, Yeah, pa izatu. mudjer fai se parti. Pur isu ki ta ki ten konversa na relason ki é un konversa ki nhos ka gosta. Mo ki sa fla kila? Fala. Omis ka gosta di ten konversa, un kuza ka sta dretu en vez di bu xinta bo ku bu espoza pa nhos fala, nhos ka ta nhos ka ten tenpu na gosi nau i gosi nsta xatiadu, kauverdianus é si, ah es sta xatian kabesa oi pa txan fla un kuza bo ten mudjer bu mudjer é nha amiga foi nha klienti grandi mudjer. Faze un kuza, ma panha kel kuza li ki N sta fla-u bu pô na testi. Dipôs bu fla-m ô dipôs bu txiga un konkluzon bo ku bu mudjer. Si bu mudjer faze un kuza mal ki bu atxa ma bu ka gosta, tra kel kuza di panha pa bu fika ku el déntu bo, bu panha bu mudjer nhos xinta, ma nhos xinta, nhos konversa, bu mostra-l kuzê ki el faze ma ka ka kaiu sabi ma bu ka sta di akordu dia ki atxa ma bo bu e fazeu bu ma bo bu fazel e pregou bu dal kel liberdadi di pou xintadu bu obil nhos entra em um akordu. Tudu bês ki kontise, nhos faze si. Pô nhos é dôs algen diferenti. Nhos ten ábitu, nhos ten montis kuza ki ka igual. Ok, nhos gosta di kunpanheru, má nhos ka igual. Bu intende? Bu ba ta odja si. Dja nu ten 12 anu djuntu. 12 anu. Good. Dja bai, nhos, nhos ba eternidadi. Nhos konversa, nhos oi. Si nhos ka ta móre djuntu. Ku nos dos fidjinhu bunitinhu. Você, nhos ka, si nhos ka ta ten más 4. Nu ten, nu tene un ki nanse di, dja ten kantu dia? 15 dia. 15 dia. Oh my God, bu sta parida! E kel pe, abo i kontanti ki N odja-u? Undi ku tinha bariga? Foi, foi rápido, kel, kel 9 mês pasa rápido, ah? I mean, all of a sudden foi. Abo kel dia ki N odja-u bu staba grávida? Abo N Abo N kaiu ku bariga. Ai nase 8 mês. Ou sa fla na broka na. É fêmea ou matxu? Matxu. Klaru kel asenda ku kasa rixu. O matxu é fêmea. Ah, dipôs N ta odja lion el ta mama la un bês. Su ka fla mi nan ka sa ta kel óra pa sen bu fla-m kantu N entra. Pa N ta konxe-l. Yeah. E Carla, e nu ten monti tempu Ya, li dja nu paradu. ten monti horas. Abo mudjer super busy, ma e ken sabi no nos podcast ta ben muda pa Stoughton, ta fika mas Yeah. pertu, ken sabi nu organiza un bon debati, sima ki nu Exato. come up ku kel ideia li. Um, you already know, thank you pa bu sta li ku nos. Obrigadu, Nu mi sta ki ta faze un fla. konviti. Ah, thank you pa aseita nos konviti. Yeah. N ta kridita ma foi un excelenti konversa li, ma pesoas ta tra munti di kel konversa li. Família ki sta ta odja-l na YouTube, nhos faze favor di subskreve na nos YouTube channel. Nu ta sta li prósimu dumingu ku nos prósimu konvidadu. Carla, bu ten un últimu palavra ku kre fla antis di nu da final? Dja nu fala munti asuntu, kal ki bu, di kal asuntu ku kre pa N papia? Nau, si bu kre fla pesoas algun kuza na kaza pa dispidi. Alvês, óra ki nu fika li, ti ki konversa enbala, el ta fika sábi, right? Dja el fika tão sábi ki. El fika tão sábi, ya. Ok. Minis, kuza ki N ten pa N fla nhos, prinsipalmenti mudjeris, nu kuida, ok? Nhos sigi kel dika ki N fla. Nu kuida, nu tra un tenpinhu, pamodi alvês na kel meia óra ki nu tra pa nos kabésa, nu ta muda monti kuza na nos, ok? Ma kel é un pididu ki N ta pidi nhos, nu kuida di nos kabesa, ok? Pamodi saúdi mental é so un so.